aga nüüd näib olevat kõik valmis. Tänane peakohtunik Maksim Ramazanov mõõdab kella pealt sekundid välja ja nüüd Tallinna Kalev lükkab pallimängu. Maksim Ramazanov täna siis seda mängu vilistab. Hästi võtab äärepealt Siitami rünnakule kaasa. Siitam läheb sealt ka, teda nügitakse, aga Siitam läheb kasti välja, üritab pealt senderdada teisel katsel. Suudab palli anda värava ette, seal on löögikoht ka olemas ja tuleb 1-0 siit Tallinna Kalevile 13. minutil. Suurepäraselt mängitud vastu rünnak ja kes muu kui Ramon Sillamaa viib Tallinna Kalevi juhtima. Ilusti mängisid äärepealt Alviste ja Siitam oma vahel kokku. Esimene Siitami senderdus pandi kinni, teist enam mitte. Ja nurga löök tugevalt ja teravalt. Palli niisalt keegi ei küündinud, aga tuleb veel üks senderdus ära vaheta ohtlikult ja seal on pall lahti ja tuleb ka löök sealt, aga arvast täna uuseks hooajaks tulnud. Nüüd pannakse jälle pikk ette ja seal on löögi koht olemas ka. Rebane ei lähe hüppama, aga hindas olukorda õigesti. Samm edasi ja vanust vaadates siis küll jõuab, tuleb selle kohta öelda. Nüüd aga siit jälle läbi sööta ja näete, kui kiire on Sillamaa. Läheb lihtsalt kaitsete eest ära ja lööb seekord väga napilt tagumisest postist mööda. Palju teine kord. Ja samas, see on riskantne, aga kui sa saad jälle sööda, kui suudad välja tulla, siis on sul ikkagi ülekaal kohe tekimas. Oi kui hästi nüüd karistusalas. Hurt on palli taga. Palli taga ka Valgeainen. Hurt lööb alla nurka ja lööb 1-1. Evan Hurt 33. minutil viigistab mänguseisu väga heast teravast madalast karistuslöögist. Löögile siiski korralikult ei saanud. Uuesti Vain ja saab nüüd mööda kaitsetest hästi. On karistusalas sees ka, läheb sööd keskele. Seal on pöördepealt löögikoht ja löök tuleb ka, aga vende ei taba palli korralikult. Kui Kalev teeb pressi, siis see tähendab, et ründavad mängijad. Oi kui efektselt siin õnnestub mängida, aga tuleb ka kauge peale löök, aga sellega rebast ei üllata ikkagi. Florakatel. Ja võimalus tuleb ka löök, see tuleb ette posti ja rinmelile sülle. Kes kaitsesse ja Grün siis Evan Hurda asemele. Ja siit tuleb võimalus ka aga otse keskele. Õige pea tuleb neil poistel tegelikult paljudel teha ka samm edasi. Nüüd siit ilusti mängitakse Sõtšukov äärelt läbi. Keskele veel sööt, aga seal Smirnoffi taba palli saab nüüd Sillamaa lüüa head positsioonilt. Aga pole neil veel õnnestunud tekitada. Kas nüüd õnnestub Sillamaal see Sõtšukov? Sõtšukov proovib vasakuga. Kaval löök meestel. Aga Floral siin oli kolmik vahetus ja seal nüüd veel kollase kaardi hõngu ja see kollane tuleb ja see tuleb viirale, see on viirale teine kollane kahe minuti jooksul ja Flora jääb veel 90 minuti täitumisel ka kümnekesi väljakule. Võis ju nagu võtta ka jällegi selle kaardi, kui oli võimalus rünnak maha võtta. Palutaja annab karistuslöögi, annab selle kenasti, seal on kaupmees, kes lööb ja lööb Tallinna Kalevi võitjaks 2-1. Esimesel üle minutil tuleb Robert Kaupmees, mees, kes ei ole minutit ka mänginud sellel hooajal. Geniaalne vahetus Kalevi treeneritelt ja Robert Kaupmees toob eliitliiga. Kiiret ei ole mitte kui kuskile. Ja ongi kõik. Maksim Ramazanovi vile kuulutab Tallinna Kalevi võitu kõige dramaatilisemal võimalikul moel viimase rünnaku väravast sisuliselt. See tuleb, aga Tallinna Kalevile kuulub tänavune tiitel.